Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Abril 5, tuig 2021. Makitaan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. Pagsita sa mga pasahero agud magsunod sa health protocol ginaproblema sa mga driver. Governor Lacson ginpahanumdum ang mga LGU sa ila obligasyon angot sa pagsaka karon sa COVID-19 cases. Sa balita national, mga eskwelahan niwat pag-usaron bilang quarantine facilities. Kulang nga health workers, problema karon sa DOH. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Lasay sa Nueva Action Radio Philippines, Sunday kagkaroon sa detalinasang mga balita lokal. Nagapangabay sundok Secretary General Diego Malacad sa mga otoridad nga bantayan ang mga pasahero kag drivers sang pampubliko kag pasahay nga salakyan nga wala nagapatuman sang transport health protocol. Suno kay Malacad sa piyak nga may mga plastic barriers ang ilang mga pasahay nga salakyan. Ginako sini nga may kabudlayan man ang pila ka mga driver nga magsita sa mga pasahero nga wala nagasoksok sang face shield. Bangon sini nagapanawagan si Malacad sa mga otoridad nga liwat ipatuman ang pagpangdakop sa mga driver kag pasahero nga wala nagatuman sang health protocol. Butangan bala sa mga tanda, no? Like ang grupo, abis ang stone, butangan man da sang plug na stone, ang tibakda, butangan man sang yaman nga plug, kag ang undok, para ma-identify natin kung din nga mga individual ang nagapasaway. Di ba, hindi siya nabilong bala sa undok, sa stone, kag sa tibakda, gakaulamid kami sang hindi mayo nga mga hilimon sa mga strike. Nabatyan sundok Secretary General Diego Malacad. Ginapatuman sa karon sa Bacolod City Engineers Office sa CEO ang no swab result, no entry policy sa ilatatapan sa Bacolod Government Center. Una na nga ginreport sa Bacolod EOC ang pagpositibo sa 14 ka mga empleyado sa CEO. Sa pagpadulong sa aksyon radyo sa tatapan sa CEO, may pila ka mga empleyado ang naga-duty na pero may negatibo na nga resulta sa COVID-19 test. Nagapatuman man sa skeletal workforce ang CEO. Samtang ginpahayag na City Legal Officer Joselito Bayatan nga nakadepende na sa kada department head ang pagpatuman sa skeletal workforce base man sa Executive Order No. 17 nga gin-issue ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa On Action Radio Philippines Saturday time, i-check natin ang aksyon ng patrol. May rasang flash report si Action John Diaz. May good Action John, please go ahead. Action John, please go ahead. Son there is a bypass operation and din kasasang kapatapos ng distribution number 7 dire mismo sa area sang Procalucason barangay Mantilingan sa sang Bacolod kinsarin duha ka mga kasona dire ang nadakpan sang mga otoridad isa ka babae kag isa ka lalaki dawat dire sa area sang Procalucason barangay Mantilingan sa sang Bacolod. Ang recoveries dire initially is isa ka big hit transplant plastic sachet, may duha ka na elongated plastic sachet, kag may isa ka small plastic hit transplant plastic sachet sang illegal nga droga nga nakuha ang ato ng mga kaprikansing station number 7. Pero kay gin-check pa natin diri, kay ina may mga information na may alas ko siyang nilupanay, pero karon for verification pa na sa itong mga pulisa. Estimated list ang market value sa mga na-recover is nagadang at 27,000 pesos. May adidi most money 300 pesos and may kahita kita na nakitaan diri sa area mismo auction din, no? Pero what isa ka lalaki, isa ka babae, isa ka lalaki, isa ka babae na sakpan sa station 7 sa gabi diri sa area mismo sa Procalucason barangay Mantilingan sa sang Bacolod. Ang kabusan ni detalye sa diri sa Japon sa Radyo Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa sa action sa Bacolod Action Radyo.
Lasay sa Tres Action Radio Philippines Standard Time bypass operation duwala dakpan sa Ersang Puro Kabugwason Barangay Mansilingan initial action na 27,000 nga balarosang suspected shabu ang na-recover sang operatiba sang police station number 7. Sa lugang pang balita lokal, umpisa sa Lunes o konsubong nga Abril 5, nagpatuman sang no entry policy ang gobyerno probensyal sang Negros Occidental sa Governor's Office. Ini kasunod sa pagdamos ng COVID-19 active cases sa may syudad sa Bacolod kag Bugos nga Negros Occidental. Si Governor Bong Lacson kag mga staff siniya mo lamang pwedeng makasulod sa mga tratapan bilang pangaman agud malikawan ang pagdugag sang kaso. Temporary man nga gindomilian ng face-to-face media interview kag ginpagin na lamang sa pagtawag sa cellphone. Samtang ginpagin ni Lacson ginatunan man sang gobyerno probensyal ang plano nga pagbuhin sa kadamuon sang nag-duty nga empleyado sa Kapitolyo hagiga patuman ang work from home scheme. Agosto tuig 2020 sang una nga ginpatuman sang gobyerno probensyal ang 4-day work week kag work from home bilang precautionary measures kontra COVID-19. Hindi makaalarma apang dapat kabalakan sang tanan ang pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Ginpahayag ni Governor Bong Lacson nga tingmuan sang probinsya nga hindi masulit ang natabo sa nagligid nga tuig sa di naglabot sa linibo ang kadamuon sang kaso. Dugang pa ni Lacson, iniman ang tion agud liwat nga maninguha ang probinsya para mapanubo ang kaso. Sa Abril 4, 2021 nga datos ng Provincial Incident Management Team, naglabot sa 434 ang COVID-19 active cases. Ang syudad sang San Carlos amo may pinakadamong aktibo nga kaso nga may 119, o kon syudad sang Cadiz nga may 55, syudad sang La Carlota nga may 41, syudad sang Silay nga may 29, kag syudad sang Bago nga may 24. Nagapabili naman nga hilway sa kaso ang mga banwa sang Candoni, Hinubaan, Manapla, Moises Padilla, Don Salvador Benedicto kag La Castellana. Sunod sa gobernador, dako ang papel sa mga local government units sa paghimo sa nagakaigo nga tikang agud mapunggan ang pagdamo sang COVID-19 active cases. Ginpanugyan ni Governor Bong Lacson sa mga nagrense nga magsuksok sang face mask bisan pangayara sa sulod sang puluyan kag doble nga face mask kunyara naman sa pampubliko nga lugar. Suno kay Lacson dugang ini nga proteksyon agud hindi malatnan sang COVID-19. Ginehemplo sang gobernador ang kaso sa may syudad sang San Carlos sa din gulpi ang pagdamo sa mga nagpositibo. Sang Abril 3 sa tuig 2021 nga record sang CDRRMO, 78 ang active cases sa may San Carlos apang sang Abril 4 ining nagsaka sa 119. Suno kay Lacson, may choir group sa syudad nga nagpadulong sa banwas ng manaplagod magtambong si sa kapag tililipon o kon selebrasyon kay kalabanan sa mga ini ang nagpositibo sa COVID-19. Panugyan pa ni Lacson nga likawan man ang mass gathering bangod kadamaan sa mga kasusubong ang resulta sa pagtililipon bisan pa nga magpamilya. Ginako sang New People's Army sa Negros Occidental nga sila ang may kahimuan sa pagpatay sa duwa ka miyembro sang 15th IB sang Philippine Army sa ambush sa tung adlaw sang Sabado sa sitio Cambaga, Barangay Yaw-Yaw, Banwa sang Kawayan. Suno kay Juanito Magbanwa, ang spokesperson sang Apolinario Gatmaytan Command NPA Negros, ang grupo sang armado ang grupo sang Armado Sumayang Junior Southwest Front ang nag-ambush sa ilananday Army Sergeant Joe M. Miguilio sa Barangay Malamote, Midsayapa, Probinsya sang North Cotabato, kag Army Corporal Alastair Balboa sang San Jose Road, Zone 2, syudad sang Zamboanga. Dugang panika Juanito ang duha ka mga militar, mga intelligence operatives kag nagatipon sang impormasyon sa lugar paagi sa Community Support Program. Ginklaro ni Juanito nga wala nila ginlapas ang Protocol of War bangod armado man sang short firearms sanday Miguilio kag Balboa sang natabo ang insidente. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, indigid magkalipat gabaginom sang GTX sa
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para Lasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalinasang mga balita national liwat nga pag-ausaron sang gobyerno pila ka mga bulutuan para himuon nga quarantine facilities kasunod sa padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nagsugot ang Department of Education nga buksan ang mga eskwelahan sa nagkalinlain nga LGUs para himuon nga quarantine facility sa karon nagapabilin sa gihapon nga suspendido ang limited face-to-face classes kag ginapatuman ang distance learning system bangon sa pamahog sang COVID-19. Suno sa health official, ang nagakatabo sa karon ang mga tawo nga nagamasakit o kung na-expose sa COVID-19 patient ang nahadlok nagapanik kag nagadiretso sa hospital nga dapat hindi mo ini ang sistema. Suno kay Vergere, ang mga asymptomatic kag mild symptoms ang dapat dalon sa mga isolation centers. Gin pa siguro sa Department of Health, ang gamay nagakaiyo nga pondo ang gobyerno agud isweldo sa mga health workers kasunod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 apang nagpabutyag sang kasubo bangod jutay lamang ang nag-apply. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginhatagan sa nagakaigo nga pondo ang mga hospital agud direkta nga mag-hire sang health workers. Masobra 7,000 ang na-hire sa ginlunsar sang DOH ang emergency hiring program para sa health workers adtong mag-umpisa ang pandemic. Pila na ka grupo sang medical professional ang naalarma bangod sa kakulang sang health workers tungod sa panibag-o nga pagsaka sa kaso sang virus.
Nagahulat sa karon ang DOH sa datos ng clinical trials ng Sinovac na nagapakita nga safe iningaw saron para sa mga senior citizens. Ini matapos nga naubos na ang AstraZeneca vaccine sang pungsod. Bulan sang Pebrero sang nagpalayag ang opisyal sang Sinovac nga ang bakunang pwede hatag sa mga healthcare workers kag senior citizens. Pila ka mga opisyal sa Pilipinas ang paborman nga bakunahan sang Sinovac ang mga tigulang bangod mayara ini sang limited side effects. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere tubtob subong, wala pa sang datos nga ginsumiter ang Sinovac ang sa dugang ebidensya nga kinahanglan sang DOH. Ang Pilipinas ang nagbaton sang 2.5 million COVID-19 vaccines, sa din 525,000 ka doses ang gikan sa AstraZeneca kag ang nabilin ang gikan naman sa Sinovac. Naglabot sa 8,000 ka empleyado ang nadulaan sa trabaho sa unang 3 ka adlaw sa ginpatuman ng Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus. So kay Labor Assistant Secretary Dominic Tutay, nagagwa sa datos nga 118,210 ang kabilgan nga displaced workers tubtob Marso 31, 2021. Dugang pa, nadugangan sa malapit sa 8,000 ang nadulaan man sa trabaho matapos malakip sa ginpahalin kag permanente nga pagsira sa kompanya. Ginapaabot nga magasaka pa ang kadamuon sa madulaan sa trabaho kasunod sang pagpalawig sang ECQ tubtob Abril 11. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time D3 Bio mga kaaksyon ang D3 Bio may aras ng extra virgin coconut kag vitamin D3. Sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Abril 5 tuig 2021. Saluwat kaming inyong mga tag-balita. Action and Defensor. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.